Hăng tơlơi phiăn, laih dơ̆ng hăng tơlơi hơdip mơ̆ng tơña Dega ta dŏ čang rơmang hăng dŏ tơlơi kiăng tơguan kơ tơlơi rơngai. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh ră anai lu mơta kơ ană ƀôn sang ta dŏ čruk lan, laih dŏ đing, laih dŏ huĭ kơjăt, laih kơ hăng tơlơi ka ƀu thâo sang ôh, laih ka thâo ƀuh ôh ră anai. Yua anŭn mơnuih lu, đa mĕt, đa ayŏng, đa adơi, đa wa. Tui duah tơña, anŭn ră anai ta thâo mơ̆. Yuan ñu hlơi ñu. Anŭn anai brơi ta thâo klă. Anŭn wơ̆t kâo wơ̆t hă anai lĕ ñu lĕ yap ta lĕ ñu lĕ ană Jrai mơ̆ng tơña Dega ta lĕ dân tộc thiểu số. Anai yơh. Amăng lŏn čar Việt Nam, hmâo ñu yap 54 dân tộc. Pơ hlơi 54 dân tộc anŭn hlơi lĕ. Amăng anŭn dân tộc ñu lĕ ană ƀiă tổng số lu. Ñu lĕ ñu yơh. Pơ tơdah ñu lĕ ñu lĕ yua kơ ñu amăng anŭn lĕ jing ñu một số đôč ñu. Yua anŭn brơi ta ih thâo mơ̆ tơlơi čun. Anŭn arăng tơña ƀing Yuan djơ̆ mơ̆ ñu mơnuih Việt Nam. Tơdah arăng tơña ƀing Việt Nam mơ̆ng pă ñu. Djơ̆ mơ̆ ñu lŏ Việt Nam. Ñu ƀu djơ̆ mơnuih Việt Nam ôh. Anŭn tơlơi anai kiăng kơ mơi giải đáp thắc mắc kơ ană ƀôn sang ta pơblang kơ lĕ ană ƀôn sang ta dŏ tui duah. Dŏ sem. Yuan ih thâo. Arăng mă bruă čơƀai arăng tui sem ră anai, tui kơ mơi dŏ pơ anăp, mơi tui duah, mơi ƀuh. Arăng mă bruă kơ ñu kiaŏ tui hăng tơlơi phiăn. Kiaŏ hăng tơlơi phiăn kơ ñu ơi yă, amĭ ama, ñu đưm dih. Anŭn ta pơkra hăng tơlơi gêh gal. Anŭn mơ̆ng pă ñu nao, mơ̆ng pă ñu dŏ, ñu sĭ lĕ lŏn čar kơ ñu anŭn yơh. Anai tơlơi anai wơ̆t kâo, wơ̆t ih mĕt wa ah, ta ka ƀuh kơ tơlơi anai. Đa ta mĭn lĕ ƀuh. Arăng mă bruă anai hăng tơlơi gêh gal yơh. Lĕ hăng tơlơi djơ̆ yơh. Yua dah lĕ ñu yua anai ngă brơi kơ lŏn, ngă brơi điện, đa lĕ ngă brơi. Ngă brơi jơlan, lu yơh, arăng lĕ ñu tơbiă mơ̆ng anŭn yơh. Arăng yap ñu lĕ người dân bản địa mơ̆ anai ñu, anŭn arăng lĕ. Arăng ka ƀu thâo, anŭn Yuan hlơi. Anŭn amăng thế giới anŭn arăng tuah sem mĕt wa, brơi ih ƀuh klă. Ñu yua 54 dân tộc. Amăng anŭn ih thâo. Jring, Jrai, Đê, Bahnar, Kơho, Stiêng, Sđăng, Čru. Lu pơkŏn dơ̆ng. Amăng anŭn dân tộc Kinh. Ăt tơ kơ từ một dân tộc mơ̆ ñu pia, samơ̆ dân tộc Kinh. Anŭn yua hơget arăng pia pô pơhiăp ñu yua dân tộc Kinh, dân tộc Kinh lĕ tức là Bắc Kinh, dân tộc Kinh. Sa, dua. Yua hơget ră anai amăng thế giới arăng kơñăm kơnuk kơna cộng sản anai Việt Nam anai lĕ, arăng hmâo yap ñu Việt Nam ôh. Ñu lĕ Bắc Kinh. Ñu dân tộc Kinh. Tui lŏn čar tơpơngư ta anai lĕ ƀing ñu kơnuk kơna Yuan hmâo lŏn ala ñu ƀu anŭn ôh. Anŭn brơi ih thâo mă điểm chốt ñu mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang brơi ih ƀuh klă. Anŭn tơlơi Yuan anai lĕ, kơ ñu đưm đă ră hlâo dih. Ơi yă amĭ ama ñu mơ̆ng Trung Quốc. Khă dah ƀing ih lĕ ƀing Yuan ñu ƀu djơ̆ mơ̆ng Trung Quốc mơ̆n mĕt wa. Samơ̆ ih lăng wơ̆t phong tục tập quán. Ih ƀuh yơh. Anai ñu Jrai ta, Jring, Jrai, Đê, Bahnar hmâo mă phong tục tập quán sĕ hăng Yuan anŭn. Ƀu hmâo. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng ruă ruê brơi ih ƀuh klă ayŏng adơi amĭ ama. Ƀing ih anăm čruk lan ôh, arăng mă bruă ră anai lĕ hăng tơlơi. Yua hơget rĭm thŭn ƀing čar tač rơngiao ñu yap công trình UNESCO. Ih ƀuh yơh. Pơ bruă công trình UNESCO hơget ñu kiăng, ñu kiăng thâo rĭm tơpul mơnuih. Tơpul mơnuih anai hiư̆m tơlơi hơdip ñu. Tơpul mơnuih Yuan hiư̆m tơlơi hơdip ñu. Tơpul mơnuih Kampuchia hiư̆m tơlơi hơdip ta Yuan pia anŭn phong tục tập quán ñu, kơ tơlơi hơdip Kampuchia. Pơ ñu nao čar Lao dơ̆ng mơ̆, phong tục tập quán Lao hiư̆m ñu. Yua phong tục tập quán arăng kiaŏ tui hăng hệ thống, hăng tơlơi ơi yă arăng thâo mơnuih jing pơphun pơlan. Yua anŭn. Ih lăng yơh, rĭm hrơi lễ ñu ngày Tết ñu anai. Ƀing Yuan ƀu yơh. Tơlơi ngă yang, tơlơi sum ao čut. Tơlơi kơkuh kơrup trah. Yuan ñu hmâo phara sa đôč. Yua anŭn ñu lĕ trăm năm làm giặc Tàu ƀu yơh. Tơ ñu, ñu ơi yă mơ̆ng Trung Quốc dih. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ng Trung Quốc tơ ñu. Ƀu djơ̆ ñu lĕ 100 năm pơ anih lŏn čar Việt Nam hmâo, 100 năm, kơ lĕ yăt tâo mơ̆ng Trung Quốc. Ñu đuaĭ xâm chiếm pơ anih lŏn čar ta pô. Yua anŭn hơnai arăng dŏ kơtuah sem hơnai arăng hmâo mă bruă kơtraŏ pran jua, ƀôdah kiăng pơdjai pơluč tơ ñu ôh, samơ̆ abih bang bruă ñu khŏm ƀuăn grơ̆ng tui hăng ñu hơdră arăng mă bruă hăng tơpul kơnăm mơnuih. Pơ tơpul kơnăm mơnuih anai ñu pă, tơpul kơnăm mơnuih anai brơi tơ ih ƀuh mĕt wa. Kiăng anŭn tơlơi phiăn. Ih mơ̆ng pă ih rai, ih khŏm klĕ pơ anŭn yơh. Pơ ri ñu ngă klĕ mô tô ñu kơt mô tô ñu anai lĕ. Ayŏng adơi plơi pla ta dŏ čar ñu, ih kiăng thành lập một nhà nước čar Mi, arăng ƀu hmâo tơlơi phiăn. Ih nao hơdip hăng tơlơi pui ƀơ̆ng, Yuan pia tơm tru tơm wan, ih tui. Samơ̆ ih kiăng thành lập, ih kiăng kĕ kơ lŏn čar ih pô mơ̆n, ih nao dŏ čar ñu, ƀu hmâo tơlơi quyền ôh. Arăng ƀu brơi luật, tơlơi phiăn čar ƀôn hơgŭm ñu brơi tơm anŭn ôh. Ƀu hmâo phă ria lĕ Yuan anai. Yuan anai kơnơ̆ng ñu dŏ hăng anŭn lŏn čar ta pô. Laih dơ̆ng ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn tơm mơ̆n. Kơnơ̆ng ñu hơdip pui ƀơ̆ng kuah tlam. Laih dơ̆ng sĭ ngă hma ƀôdah sĭ mlĕ anai dih. Ñu khŏm tui gưt kơ pô phŭn pô lŏn anŭn. Tơdah ñu ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn anŭn kiăng ñu mơ̆n kiăng prŏng kơ ñu mơ̆n kiăng ngă khua. Ñu ƀu dưi kiăng kơ lŏn čar ta pô. Ñu có thể ñu djơ̆ hăng tơlơi phiăn FBI thế giới arăng đẩy kơ ñu klĕ lŏn čar kơ ñu pô. Tơlơi anai mơ̆ arăng hmâo yua hăng tơlơi hil nač ôh, arăng mă bruă hăng tơlơi keh kal hăng tơlơi tơm đưm đơr. Tơdah ñu lĕ ñu ngă jơlan, ăt jơlan ană ƀôn sang tơm mơ̆n ñu mă. Tơdah ñu ngă sang, ăt sang prăk mơ̆ng lŏn ƀôn sang Tây Nguyên tơm mơ̆n ñu mă. Mă pơtâo, mă kơyâo, mă mah, mă pơsơi lu ñu mă. Ƀu yơh. Ka ƀuh ôh ñu mă dram gơnam mơ̆ng lŏn čar Trung Quốc, rai xây dựng pơ anih lŏn čar Việt Nam, lŏn tơpơngư ta dih. Pô Yuan Bắc, lŏn Bắc anai ih thâo, lŏn Bắc lŏn lĕ. Ƀu djơ̆ lŏn tơ ñu, lŏn Bắc anai jing kơ lŏn ñu yap mơnuih Čam. Laih tơ ñu trŭn mă aka đôč ñu kiăng xâm chiếm anai ñu dŏ truh pơ Bắc lĕ truh kơ anih Sài Gòn. Sài Gòn anai lŏn lĕ, lŏn Mê Krôm. Ih ƀuh. Anŭn anai phrâo blan tơm dih ih ƀuh lŏn ƀing lŏn lĕ Khmer Krôm hil hăng ƀing kơnuk kơna Yuan. Trăng tơ ñu mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơi ruă ruê anai ƀă tơ ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen hăng ră mă bruă. Anŭn ayŏng lĕ anŭn ayŏng adơi amĭ ama, plơi pla, amĭ đet prŏng ayŏng adơi. Ta dŏ, hiư̆m pă lĕ bruă anai lĕ. Ta hmâo tơlơi dưi sĭt mơ̆ hă. Ƀôdah bruă anai hiư̆m pă lĕ. Arăng mă bruă dưi mơ̆, yua hơget arăng mă bruă taih hrơi, ƀu djơ̆ mă bruă taih hrơi. Arăng kơmpŭ kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, arăng kơmpŭ kơ mơnuih pô phŭn juă lŏn hlâo. Mơ̆ng arăng thâo arăng kơmpŭ djơ̆ mơ̆, arăng mă bruă kiăng hăng tơlơi hrăm ar. Kơ tơlơi hơdip kơ ană mơnuih. Yua dah ră anai rĭm tơpul mơnuih hơdip anŭn brơi hăng tơlơi tơm tư̆. Thậm chí ƀing Yuan ñu mơrăk mơ̆, pô khua ñu hlâo, khua Yuan ñu ƀơkĭng ñu hlâo, Hồ Chí Minh ƀing ñu anai, ih ƀuh, ñu răk. Hơget ñu răk ih thâo mơ̆? Thŭn 74. Laih dơ̆ng truh thŭn 75. Hiư̆m pă? Hồ Chí Minh ñu đŏk ƀing tơpul tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Abih bang kơnung djuai mơnuih ñu lĕ. Brơi hmâo tơlơi tơm tư̆ tơm đơr, ƀu hmâo pô hlơi mă đuaĭ kơ tơlơi hơdip. Laih dơ̆ng hăng tơlơi phiăn ôh ñu lĕ, ih ƀuh yơh. Tơlơi phiăn lĕ, tơlơi phiăn Mi. Abih bang amăng thế giới hơdip lŏn ala khŏm hmâo tơlơi phiăn anŭn. Ñu iâu tuyên ngôn độc lập. Yua anŭn ƀă. Laih dơ̆ng hă anai dơ̆ng, arăng tơ mă bruă kiaŏ tơ kơmrô anŭn mơ̆. Ñu hmâo ƀuăn krơ̆ng. Laih dơ̆ng ñu tơlơi phiăn mơ̆ng pă ñu khŏm klĕ anŭn yơh. Tơ mơnuih Tây Nguyên ta hiư̆m pă, ta yua tơlơi phiăn ta pô. Ta ƀu hmâo mă lŭ tơlŭk tơlơi phiăn phong tục tập quán Yuan ôh ta, phong tục tập quán ta pô. Kơ anai Jrai ta lĕ tơlơi phiăn ta pô. Yua anŭn ta hăng tơlơi dưi arăng tơ mă bruă anai. Anŭn anai mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta anăm čruk lian ôh mĕt wa. Đa kiăng kâo ƀuh kâo anai kâo anai mơnuih Jrai. Kâo kơ kiăng ta kơ Yuan yơh. Tăp năng kơnung ama lĕ. Kơnung amĭ. Yua kiăng phong tục tập quán ta lĕ, Jrai ta lĕ. Mă ană biă ta lĕ mă kơnung amĭ yơh. Mă kơnung amĭ. Anŭn arăng thâo ih sa čô mơnuih Jrai. Ƀôdah ih Jrai mơ̆ ih lui hĭ kơnung ih amĭ lĕ ih mă kơnung ama. Ƀu hmâo pha ria ih lĕ jing ih tŭ sĭ gŏk ih pô. Ih tŭ lui hĭ ih, ih mă, Yuan iâu anŭn rơdêh ih pô mơ̆, ih mă ƀing sŏ mơkăn lĕ ih tep, ñu ƀu găl ôh. Jing ih lĕ jing pô hmâo mơnuih. Ñu iâu anŭn tơbiă mơ̆ng mơnuih Tây Nguyên, mơnuih phong tục anŭn, ih jing mơnuih lênh lạt. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn ñu iâu phong tục tập quán ta yôm biă mă. Ƀu djơ̆ lĕ ƀu yôm. Rơdêh. Ñu hmâo số ñu mơ̆n. Anai yơh. Khung ñu hmâo mrô. Ih ƀuh yơh, khung rơdêh. Tlôn ñu khŏm hmâo số. Ƀu hmâo phara mơnuih ta. Ta khŏm hmâo anŭn. Ƀu djơ̆ lĕ ƀu. Anŭn hơnai jring jrê đe Bahnar ta khŏm djă kơjăp kơ tơlơi phiăn. Ta djă phiăn ta mơ̆ng ngă yang. Anai dih tơlơi phiăn ơi yă đưm đă hlâo dih. Bơ ta hơnai ta hmâo tơlơi đaŏ laih khŏm ta hmâo lui ôh. Tơlơi gru ơi yă ta lĕ hiư̆m pă. Thŭn. Kơnung. Amĭ lĕ amĭ yơh. Yuan, anŭn kơ arăng thâo tlaih. Pơ Yuan hiư̆m pă, Yuan ñu ƀu djơ̆ kiăng tơ kơnung amĭ ñu. Yuan ñu kiăng tơ kơnung ama. Laih ta pơkŏl ŏng mô̆ anai dih mơ̆n. Ñu pơkŏl mơ̆ ƀu djơ̆ ôh. Tơlơi anŭn đah kơi lĕ pơkŏl kiăng tơ tơlơi Jrai lĕ, tơlơi phiăn Jrai lĕ đah bơnai pơkŏl kơ đah kơi. Dŏ đah kơi bơnai kơ kơi. Tui anŭn. Ƀôdah ih kiăng tơ kơ hŏk anŭn lĕ, jing drah ama, jing kiăng tơ kơnung ama. Čư ih mơnuih. Anŭn kơ pơ ih mơnuih Jrai. Kiăng tơlơi Jrai ih mơnuih Đê, kiăng tơlơi Đê ih mơnuih Bahnar, khŏm hmâo tơlơi phiăn anŭn mơ̆n. Pơ đa kiăng lui hĭ tơlơi phiăn anŭn. Mă hĭ kơnung ama wĕ, lui hĭ kơnung amĭ kơ. Ƀu hmâo phara ta tơ lui suă. Boh hră ta pô čih, lăm ta pô mơ̆n, mĕt wa, ayŏng adơi. Yua anŭn hơnai ră arăng ta mă bruă kiăng tơlơi phiăn. Ih mơ̆ng pă ih tơbiă ih khŏm dŏ anŭn. Tui hăng Yuan, ƀu djơ̆ ñu mơnuih Việt Nam ôh. Yuan anai jing ñu mơnuih Trung Quốc. Anŭn pơhiăp tơlơi ñu ta iâu người Kinh, người Kinh, jing lĕ Bắc Kinh kơ ñu. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp ta krăp lăng hăng tơlơi rơmă bruă hăng tơlơi gel gal hăng duah tui pơsăn. Hăng tơlơi gel gal kiă kriê lŏn čar kơ ta pô. Laih dơ̆ng hăng tơlơi tơm tư̆ tơm đơr. Tui hăng Hồ Chí Minh ñu hmâo ƀuăn mơ̆n. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do và bình đẳng. Không ai tước lấy quyền đấy, ih thâo ƀuh. Samơ̆ anai ră anai tơm tơlơi ñu hră răk anai ƀă. Ñu răk kơ ñu hă ƀôdah răk kơ ta. Anŭn anai răk tŭm klôm mơnuih. Arăng mă bruă ră anai kiăng tui hăng tơlơi phiăn. Anŭn yơh. Mơnuih ƀai, ñu dŏ ƀai anŭn, ñu khŏm dŏ ƀai anŭn. Ƀu hmâo pô hlơi ôh. Kiăng sut đuaĭ hĭ, kiăng pơdjai hĭ pô anŭn. Ñu rai mơ̆ng pă, ñu khŏm klĕ pơ anŭn yơh. Tơdah ñu nao mơ̆ng plơi pơkŏn tơ mơ̆n, ñu dŏ pơ anŭn, ñu khŏm tui gưt tơlơi phiăn anŭn. Tơlơi phiăn lĕ ñu gưt, ñu nao pơ anih lŏn čar tơpơngư ta. Việt Nam ta dih lĕ, ñu khŏm tui gưt tuh jia, laih dơ̆ng sĭ mlia, ta hmâo kơ̆m kơ ñu. Tui kơ hmâo ruai lu wơ̆t ta hmâo chia rẽ, hmâo phá hoại, hmâo sut kơ ñu, kăn hmâo krư̆, hmâo čăm kơ ñu lĕ mơ̆n. Mă mơ̆ ih yă đưm. Huĭ dah kâo lĕ ƀu djơ̆ ôh, ih lăng lăng amăng hră lịch sử. Mơnuih Tây Nguyên, ƀuh laih hă, boh hră ta kĭ, nao krư̆ tơ ñu. Ƀuh laih hă, boh hră ta kĭ, nao pơdjai tơ ñu. Mơ̆, kơnơ̆ng Yuan ñu kĭ, krư̆ kâo, tui kâo pô, lu mĕt wa ơi yă kâo đưm dih. Laih dơ̆ng pơdjai wơ̆t lĕ, pơdjai wơ̆t tlâo. Ƀing ñu tơngan ñu pơdjai. Yuan anai ngă jơ̆ng tĕ. Rơnŭk đưm ñu pơdjai ayŏng adơi plơi amĭ ama, plơi pla rai pơ Phrô ñu lĕ pơdjai pơdjai lah kơ. Pơ ñu mơnuih tuai kơ̆t quyền ñu tui pơdjai lĕ. Ñu jing soh tơlơi phiăn ană mơnuih. Arăng yap kơnuk kơna Yuan anai gih kơdih anai lĕ. Mơ̆ng anai pơ anăp arăng či yap tŏ mơ̆ng hrơi anai mơ̆ng anai pơ anăp lĕ. Arăng yap jing ñu sa čô mơnuih khủng bố diệt chủng người Tây Nguyên. Anŭn ih ƀuh mĕt wa. Anŭn mông anai kâo bơni ayŏng adơi amĭ ama khăp ƀơ̆ng, hơ̆k mơak ƀing krăp lăng hlăm mơnit mông kơ mơi abih laih, mơ̆ng mơnit mông mơi pơđung đĭ hăng tơlơi ruai rai. Grăp mơnit mông grăp lĕ brơi ih ƀuh thâo klă thâo phiăn kơ ta mơ̆ng hlơi ta. Yuan hlơi. Yuan djơ̆ mơ̆ ñu, lŏn ala ñu kơ anih, ta tăp.